Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн элчине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев паян ҫакна ҫирӗплетекен хушу кӑларнӑ. Яваплӑ тивӗҫе Петр Чекмарева шанса панӑ. Вӑл патшалӑх тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне агрономран пуҫланӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче департамент ертӳҫинче ӗҫленӗ, ҫӗршыври ял хуҫалӑх академийӗн пайташӗ.